Tei thana bwskangni gari khapani rok omo gari accident wngwi borok chis khlaimani. O tyre ekdom mojbut kahama. Nok nugwi mankha kaham khe gana phani bai koinai tyre ni wheel ni rong thik khe nasil di oro. Mo tyre ni wheels ni rong kosom. Thik yango phani bagwi koinai. Oro nugwi man tongkhana. Obo khe kuphur wng thangkha. Obo khai Gypsy gari ni wheel kwchak. Obo no nugwi man tongkhana khapani rakhok tei bukhuk song. Joto lock kwbai. Obo lock swbaina phuru awas wngo, aphuru eta karone da obo hai khe lock swbai tlang phuru borok oro muktwrwi ni bachalai maya wngkha. Bo belai no swngmung kotor. Oro joto gari bo mungsa bo kwrwi kha. Tini oroni je naimwthang rok bai thana oro bo stop khe toni chwng abono swnglaino. Hai re hai bahai khlai tongnai tong kosong tongnai lukurok thana nokrani se manwi kwmao hinkhe belai no swngmung kotor. Salbrumno malkhungni manwi kwmaui tongo phiya Mungiakami PS ni habanokni naimwthangrok mukumjak thujak. Patimung Mungiakami thana nokrao koktwma wngkha Mungiakami PS ni naimwthangrok je jorao siri baniya khlaimani kephek manwi khlaimani malkhungrok thanao romwi tubuo. A jorao nukjago thana bwskango nokhlao tonijak malkhungni manwi khwnwirok salbrumno kwmaui tongo. Khapangni takhuk tai bukhuk song, ang norokni Ajit Debbarma haino hai thik o malkhung oboni thai wngkhai yangni je lama o je gari gura no nuhukha na yango kisa zoom khaina hana bagwi koinai. Obo Mungiakami thanani thik ekdom bwskang thana bai nangjak. Oro o so so gari sidi, kwran, nini phekjaknai manwi, corex, obo hai kwbangma drugs manjakmani illegal babe mal tlang phuru o mal bai baksa seize khaijakmani gari. Kerong raida rakhokjakni bisingtwi court o jokhon gari seize khaiwi, pesh khaiwi magistrate ni bwskango tubui phunuk phuru gari okay. Thok tongo, chakka tongo, battery tongo, jotono tongo. Chabi police ni thani tongo. Jeta front seat o hapmani dogani lock ni chabi. Chini thani o mangpili tini chwng obono chwng naharnai je lock swbaiyaui bisingni manwi khulogwi tlangbaimani so so garini obo Mungiakami thana. Paithago chwng details taibo salaino. Twk twk khe yango phainani bagwi koinai ang. Yango norok nugwi man tongkhana puila. Yango tei phainani bagwi koinai ang. Oro obo hwnkhe oro battery basko. Norok nugwi mankhana obo battery basko. Obo battery line. Norok nugwi mankhana battery line. Sasuwi police da thana o joma khai toni. Yakhe ba sikok da tlang, chwng tini kisa share laiano. Obo case choliwi tongo, yakhe ba mamla choliwi tongo o malkhung rokni. Aboni bagwino chwng tini chini chela habanokni bwkhaktwi ang sakphang nongkhorjak. Mungiakami thanani thik jeta public property, yakhe ba sorkari property hino bono. Oro bo joto gari seize khaijak, o gari seize khaijakni kaisa bo manwi kwrwi, obo haino koktwma. Kisisa ya, kwnwi kwthamno ano kok dubai kwrwngmani tongo, ani thani nangkha hwnkhe norokni bwskango tubunai. O je kok salaimani recording rokno. O aboni yagulo, aboni swkang chwng tabuk yangni mangpili nahalaino. Thik nuhuri mankhana khapani takhuk tai bukhuk song, o bono Mungiakami thana. O Mungiakami thanani thik bisingo CC footage, CCTV tongo. Baire o hwnkhe CC camera tongo. O CC camera oro joratwi borokni coverage khaio. Abo jodi so coverage khainani bagwino borok rimani hinkhe tini CC footage ni bisingo to manwi khokjaknai ya, phiyaba o gari ni manwi ki thana o da tong. Chwng abo da cherlainai. Aboni sai chwng yango nailainai tabuk. Norok nuhuri man tongkhana obo hwnkhe office BDO staff tongmani quarter. Thana o gari tonnani jaga yakhe malkhung bangwi thangmani bagwi borok oro tonibo. Norok nuhuri man tongkhana. O gari bo yakhe o malkhungo obo bini tailam. Obo lock rijak, lock sasui tlangkha. O lock sasu phuru police tamo khai tongkha. Police to jodi so o bisingni manwi tlangna hwnkhe lock sasu glak khamu. Tar mane khokjago. Mo lock kwbai. Oro ono nuhwi man tongkhana. Ang mangpili bisingno koinai oro kasawi yangni je jotto bisingni manwi naharnani bagwi. Kaisa bo kwrwi kha oro bo. Bahai khe abo mwtwi wngman. Belaino uanama singcha oro pura khali. Ni wrench motor no khobwi, mane battery khobwi, mane mungsa phano kwrwi hai si kok. Tabuk joto khai nokhorwi phainani bagwi koinai ang mang tisaino oro. Thana o rungjak tong, chwng nailini tini kisa. Obo tumung police ni thani chabi hinkhai, police tlangmani hinkhai o lock bai gala khamu. O lock swbainani belai somoi nango. Lok Sabha ni samung wngkha na, aphuru borokni je oro o naimwthangrokni duty gabilota karone da obo hai khe Lok Sabha tlang phuru borok oro muktwrwi ni bachalai maya wngkha. Bo belai no swngmung kotor. Oro joto gari bo mungsa bo kwrwi kha boni takhuk tei bukhuk. Yang ni battery khulok tlangmani mangpili chwng naha lai nai. Swbai tlangmani battery claim. Oro o norok nuhuri man tongnai jotono, yang o se abo. Oro joto mungsa bo kwrwi. Obo Lok Sabha police jodi tlangma hwnkhe Lok Sabha ya obo sikok tlango. Mo lok kwbai, mo lok gwnang se. Eko, oroni Lok Sabha omo battery basko. Norok nugwi man tongkha na. Kaisa phano kwrwi kha o gari ni joto manwi rok. Chwng malainai tini oroni je naimwthangrok bai thana o rok bo stokai toni chwng abono swnglaino. Khapangni takhuk tei bukhuk song. No nugwi mankha na oro bo. Omo bo kwbai, oroni battery kwrwi kha. No nugwi mankha na. Mo pura sasugwi tlang khai ko. Oroni battery kwrwi. Yagulo tongnai. Obo gari dogano nugwi man tongkha na. Bo kom kaham khe mojbut khai abo wngkha, lock tongo oro, oro iko lock. O lock kunu phang ya, khe swbaiwi sikok rok. Police hingke to swbai glak kamo, tar mane oro sikok wng tlango, ang abono hinai. Hingke bisingni manwi nahan tisani nugwi koinai, nok nugwi man tongkha na. Tola ni bakhe oro ni, oro o manwi tongo. Hingke jotono sikok rok tlang bai kha, thana bai nangjago baki sikok tlang mani abo belai no lachima singcha yang thani bai koinai. Yang tei bo gari tongo, chwng tini milinai thik ang gana thani bai koinai, iko oro bo battery basko, oro bo swbai tlangjak, oro battery kwrwi kha. Na kaisa phano battery kwrwi, abo bisingni hoite lock tongna uya na tei chwng nailaiya no. Yang o isano. Oro nuhuri man tongkha na. Oro kok nang yang thangna di. Mo lock, mo gari lock tongmani. Chabi tongkhai to tini chabi bai tlangma hwnwi to bai glak khamu. Joto lock kwbai. O yang ni bisingni je manwi khulogwi nahamani mangpili nahamani toni yang. Mungsa bo kwrwi kha gari o. Thik oro, oroni bahaino oro manwi tongo. Oro bo kwrwi kha, tai bisingni mangpili nahamani toni ang o gari ni. Obo no nugwi man thangna khapani takhuk tei bukhuk song. Joto lock kwbai. Obo lock swbaina phuru awas wngo, aphuru sentri nuhuri tongo mono. Mungsa bo kwrwi kheno nugwi man thangna o bisingni kaham khe mangpili nugwi koinai. Obo hai khe police ni bwskango tumung sikok akarwi tongkhai. Tini tong kosong lukurok boro thangnai. Police thanani, police ni berani yakni manwi kwmao hwnkhai chwng boro thangnai. Thik oro battery kwrwi khamo kwcham. Ha wngwi tongkha jong wngwi. Oro bo kwrwi kha. Jotto gari ni manwi tisere toni tamo wng tong saimanya. Tini chwng abono sanai je o gari ni manwi kwma bai kha. Hai jiko. Nuhuri man tongna khapangni takhuk tei bukhuk song. Iko oro bo. Mo swbai. Uini thani bagwi koinai. Mo. Oroni battery khulogwi tlangjak. Lock sijigwi tlango mono. Oro bo chwng yang nailainai. Yango. Oro nuhuri man tongna. Oro bo mo chwng khulok liya, khulok maya mo lock kaham. Uini twi tlang kha chwng nailainai. Yango. O bisingo pura engine phano kwmai man, kisa kasawi ang nahana bai kone tamo abo engine khulok haino gari. Belai no lachima hingkhe abo police ni nigarani ni manwi. O battery tongmani. O battery kwrwi no nugwi mano hinwi ko battery. Oro kaisa o battery kwrwi. Aswk gari ni manwi kwbangma kwmamani bahai khe saimanya. Police jodi tlangma hwnkhe to tala bokhogwi tlang glak khamu. Abo joto tala bokhokjak gari. Yagulo chwng yango thangnai. Oro battery tongmani nugwi man thangna. Tei joto khulukjak. Thik thana bwskangni gari khapangni rok omo gari accident wngwi borok chis khlaimani. O tyre ekdom mojbut kahama. Nok nugwi mankha kaham khe gana phaini bai koinai tyre ni wheel ni rong thik khe nasil di oro. Mo tyre ni wheels ni rong kosom. Thik yango phaini bagwi koinai. Nok nugwi man tongkhana. Obo khe kuphur wng thangkha. Obo khai Gypsy gari ni wheel kwcham. Obo khai tyre kwplajak. Obo gari kwtal kwlaimani, accident wngmani, chakka tamungwi kwcham. Mo bai da ki o gari choli phaikha na, abo belai no swngmung kotor. Haisi kok, yang guri thangna bagwi koinai ang pura puri khapangni takhuk tei bukhuk no nasigwi tongdi. O thanani je gari chakka rok change khaijakmani chwng nailainai abono. Norok nugwi mankha na omo kwpla. Obo bai o gari jokhon choli phai phuru accident wngya sani swkang mo tyre phai abo ekdom confirm. Bo choli maya damage. Yagulo twi twi yang phani bagwi koinai. Bwskangni tyre nugwi man tongkha, bwskangni tyre ekdom mojbut wngkha paltokjakya. Obo hwnkhe ekdom o gari ni jeta setting tongmani obono kintu ukolok ni khe paltokjago. Obo hai khe tumung o thana o cholikha hwnkhe rokhok jodi bokhok wngkhai bera kwlai mai chakhai borok thanai swngmung. O thanani borok babu borok gwnang sir Gautam Debbarma, thanani je twidul, bono oro twidulnai, bono OC, chwng bo bai kisa kok salaiano, bo tini thana bo kwrwi, haiphano bo phaikhe chwng kok salainai, o je gari ni tyre bwtwi khe change wng, wheel bwtwi khe change wng, abo ki change khai da man, obo ki seize khaijak gari o mamla choli tongma jaga o, oroni gari ni chakka bai je oroni wheels no change khai borok thepai da man, abo kisa chwng nangkhe SDPO ni aro thanai, IPS officer tongo tabuk chini madam, bo sudi thangjak. Hai phano ang kwrwngnai khapangni takhuk tei bukhuk song norok manjui tongdi.